Shalom. Teˇ g'aˇ le le, awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ dawˇ sha gaˇ sha cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ maˇ chi ha pa 30 nyi, shinˉ nyi, hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Suhˍ chi shehˆ pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh nawꞈ tawehˉ 28, Suhˍ chi shehˆ pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh nawꞈ tawehˉ 28. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha Awˬ paˇ neˇ lo g'a chehˇ ve pa taw, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve le. Yawˇ awˬ hk'aw lo ponˬ kuiˬ htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ leh, yawˇ te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ shu htaꞈ hto maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve loˍ jaˇ le. Chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ maˇ te k'o maˇ hpehꞈ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo 60% le, teˇ ha pun k'o 60 pun lehˬ, iˉ kaˆ tiˉ awˬ g'uiˬ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve pa taw, i jaˇ ve, maˇ dawˬ gaˇ kaꞈ i jaˇ ve iˉ kaˆ hiˉ hkehˇ lehˬ, nawˬ g'a dawˬ tuˬ yoˬ. Shehˆ liˇ leh awˬ hk'oˆ nawˬ dawˬ g'a k'o daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Oˇ ve hk'a shuˍ, chaw yaˇ hpehꞈ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve pa taw, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ gaˇ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ ve kaꞈ i jaˇ ve 7 naˍ riˍ 9 naˍ riˍ chi ve chaw, a shaꞈ awˬ g'aˇ nyi leh nawˬ g'a zuhꞈ piˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e htaˇ, nawˬ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ yoˬ. Caˇ ve dawˬ ve yoˬ law k'o kaꞈ, protein tehꞈ k'oˆ ve, vitamin tehꞈ k'oˆ ve, leh iron k'oˆ ve chi, sho htaꞈ caˉ daꞈ ve daꞈ shaˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ, g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naweh teˇ hpaˍ, shaˍ teˇ hpaˍ, ngaˇ teˇ hpaˍ, iˉ shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui g'a caˇ piˇ tuˬ yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh awˬ to chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon, i jaˇ ve 30 naˍ hti, 30 miˬniꞈ, awˬ to naˇ naˇ te leh yaꞈ k'aw juˇ ve htaꞈ nawˬ maˇ te leh maˇ hpehꞈ. Loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui ve nyi ma co ha awˬ pon, bon hkawˇ na ve, bon lawˬ ve, liꞈ hpu g'aw ve, co ha awˬ g'aˇ yuˬ ve k'oˆ ve chi kaꞈ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a piˇ ve, yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon awˬ yanˇ piˇ ve g'a cawˬ ve hk'e, yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon ca g'a taˍ ve hpu shi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a peu-eˬ maˇ yehˇ baˬ leh 20% le, 20 yaꞈ hk'aiˍ nawˇ maˇ hkawˇ k'o yaꞈ hk'aiˍ nawˇ naˇ 20% haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve, naˍ la htaˇ loˍ la htaˇ ga tuˬ awˬ pon yehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi le le, nawˬ nyi ma pfuhˇ a ve teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ te tuˬ loˍ ve, nawˬ nyi ma pfuhˇ a ve nawˬ te htaˇ nawˬ nyi ma sha ve, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ ceuˬ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ sheˍ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ ve a caˉ daꞈ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ te leh maˇ hpehꞈ, maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ, loˍ jaˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e hk'a biˇ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'o, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te G'uiˬsha chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'ai taˍ ve Chiˇ mvuh liꞈ 73, awˬ tehˉ 28, Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo g'a chehˇ ve pa taw hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve le. G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve k'oˆ chi bon yawˬ chehˇ a ve a k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. Caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ chehˇ ve a k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh a shaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ chehˇ a ve a, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo g'a chehˇ ve a k'oˆ ve, yawˇ awˬ hk'aw lo ponˬ kuiˬ ngaˬ g'a mawˬ leh yawˇ te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ shu htaꞈ hto maˍ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve chi awˬ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai tuˬ maˇ k'oˆ, loˍ ve awˬ bon g'a tuˬ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le biˇ lawꞈ piˇ ve pa taw, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha chehˇ tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ henˇ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha chi a yeˇ uiˍ jaˇ le tehꞈ k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw yoˬ le. A shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve k'oˆ chaw G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve le, laꞈ toˆ hk'aw cawˬ ve iˉ kaˆ k'oˆ ve chaw, ngeuˍ baˬ laˇ, dawˬ a laˇ k'oˆ ve, awˬ shehˍ hpaˇ laꞈ sheh hk'aw tiˉ cawˬ ve. Ngaˬ hui ve a shaꞈ k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ve laꞈ toˆ hk'aw lo cawˬ ve a shaꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 2:7 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve teꞈ ve a shaꞈ meuˆ keu laˇ ve ceˇ. Yawˇbaˆ liꞈ 12:10 awˬ hk'aw lo to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ leh chaw yaˇ vaˇ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve, a shaꞈ teꞈ ve oˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ chehˇ ve tehꞈ maˇ dawˇ leh, G'uiˬsha pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve tehꞈ hkanˍ yuˬ g'a tuˬ, yonˍ g'a tuˬ, haꞈ yuˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 17 maˬ, ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le awˬ lawn k'o, Yawˇ htaꞈ pa taw ngaˬ hui teꞈ chehˇ ve, hiˆ hiˆ naˇ naˇ te chehˇ ve leh hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ pa taw ngaˬ hui teꞈ chehˇ ve, hiˆ hiˆ naˇ naˇ te chehˇ ve, hpehꞈ chehˇ a ve yoˬ ceˇ. Chi G'uiˬsha pa taw hpehꞈ ve, yawˇ a le teˇ ka neˉ shehˆ leh awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ hpanˍ taˍ ve, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ taˍ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ ve chi a G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw ceh tiˉ cawˬ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve geh teˇ geh G'uiˬsha maˇ chehˇ laˇ k'o, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ ve leh, loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a leh tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'e hpehꞈ ve mehˍ. A shaꞈ g'a teꞈ ve chi G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha lehˬ loˍ jaˇ le. Ngaˬ zuhꞈ nawˇ la htaˇ G'uiˬsha loˍ jaˇ, ngaˬ zuhꞈ meuˇ k'a htaˇ G'uiˬsha loˍ jaˇ, a shaꞈ teꞈ htaˇ G'uiˬsha loˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw yoˬ tehꞈ na g'a tcuh gaˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui loˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˇ ve awˬ hiˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo haꞈ ve maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ ve awˬ lawn ponˬ laˬ ve, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ laˬ taˉ peuˬ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ haꞈ ve maˇ piˇ k'o suh ve yoˬ. Suhˆ cehˬ teˇ cehˬ k'o awˬ geu maˇ cawˬ k'o suhˆ cehˬ chi suh ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ kaꞈ haꞈ ve maˇ cawˬ k'o suh ve. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ haꞈ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui htawˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve haꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve k'oˆ ve chaw maˇ jaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ beh taˍ laˇ ve, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon yawˇ dawˇ nyi leh te laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve awˬ bon chi a yaꞈ nyi ngaˬ hui geh cawˬ k'o, aˬ htoꞈ ma dawˬ tuˬ cawˬ le, aˬ htoꞈ ma hkiˉ tuˬ cawˬ le. Haꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo ngaˬ hk'a peu-eˬ biˇ lawꞈ a ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw awˬ pa awˬ e chehˇ a k'o, maˇ g'a caˇ la ve, maˇ g'a yehˇ la ve, aˬ htoꞈ ma dawˇ haˍ-oˬ. Awˬ pa awˬ e chehˇ ve law, awˬ pa awˬ e k'oˆ piˇ a, hk'a peu-eˬ awˬ pa awˬ e te laˇ ve, aˬ htoꞈ ma awˬ pa awˬ e k'oˆ ve chaw ngaˬ hui yaˇ haꞈ ve. Oˇ pa taw G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, ngaˬ aˬ htoꞈ ma dawˇ haˍ tuˬ cawˬ le, aˬ htoꞈ ma hkiˉ tuˬ cawˬ le, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te laˇ g'a ve, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha loˍ jaˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui henˇ yuˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve nyi chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, 121 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. 121 pawˆ biˇ Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ awˬ leh meuˇ awˬ tawehˉ hiˉ awˬ hk'aw lo, yawˇ lehˬ nawˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh, co co taiˍ taiˍ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. K'ai kuiˬ laˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Maˇ ve k'o ထွက်ချင်းဝင်ချင်း maˇ ve hk'aw k'oˆ a ve k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chaw ca hpehꞈ la ve awˬ yanˇ te leh, chaw hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ, miˬguiˬ chi a teˇ pawˆ k'awꞈ ponˬ chiˇ leh k'awꞈ tawˆ k'ai ve awˬ yanˇ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, a shaꞈ ca teꞈ la tuˬ kaꞈ G'uiˬsha te ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ peuˬ a leh suh k'o kaꞈ teˇ pawˆ G'uiˬsha geh k'awꞈ k'ai tuˬ ve hk'a peu-eˬ chi a G'uiˬsha yawˇ nyi a ve awˬ hawˉ lo ceh tiˉ cawˬ ve pa taw, teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ htaˇ chi G'uiˬsha a loˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw Baꞈ htehꞈ liꞈ 633, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ k'oˆ ve, a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh-oˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ le G'uiˬsha hto piˇ k'oˆ ve, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 3 ka nehˉ 5 leh 6 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va, G'uiˬsha hto piˇ k'o ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw leh yawˇ piˇ laˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ k'o, maˇ luˬ maˇ sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ kaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Yoˇhanˬ liꞈ 3:16 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le. Yawˇ lehˬ 14:3 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi k'o, ngaˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ ngaˬ hui suh ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui chehˇ tuˬ awˬ pon chehˇ kuiˬ mui kuiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha gu teh taˍ peuˬ k'oˆ ve. Chi pa taw haꞈ ve viˉ nyi teˇ hpaˍ, miˬguiˬ hk'oˆ paw la tuˬ ve paw la leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ G'uiˬsha nyi a ve, suh leh peuˬ leh nawˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha nyi a ve pa taw, teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ htaˇ G'uiˬsha loˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'a ve k'a muiˬ liꞈ 120, Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ loˍ, nawˬ htaꞈ hto la g'a, ngaˬ dawˇ haˍ htaˇ, ha lehˬ htaˇ, mvuhˇ cha htaˇ, naˆ hoꞈ htaˇ, hk'aˬ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, I need Jesus le. Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ loˍ ve, ha lehˬ htaˇ kaꞈ dawˇ haˍ htaˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, maˇ loˍ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ loˍ ve pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, g'a teh baˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui awˬ yanˇ chi ma ma maˇ te poˬ piˇ leh, yuˬ k'ai g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui awˬ yanˇ htaꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui paˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai haꞈ shaˉ la chehˇ ve, maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve oxygen hk'e le ve G'uiˬsha, oxygen aꞈ kehˉ kaꞈ biˇ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha geh loˍ k'o, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ loˍ jaˇ mehˍ, ngaˬ htaꞈ taˇ chiˇ baˬ laˇ, ngaˬ geh chehˇ laˇ k'oˆ leh, nawˬ lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ geh ngaˬ geh G'uiˬsha chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ loˍ ve ngaˬ loˍ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te biˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ ve, yaꞈ nyi lehˬ daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi teˇ nyi hpehꞈ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui loˍ ve awˬ lawn, ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ g'a shiˍ peuˬ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve hk'e teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve pa taw awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te. Ngaˬ hui te ve kanˉ lehˬ, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na ve bon lawˬ ve, G'uiˬsha ve chaw geh awˬ chawˇ te ve bon kanˉ te ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve leh G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha mehˆ suhˍ tanˇ ve luˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ nyi ma g'a te k'ai tuˬ cawˬ ve, chi miˬguiˬ teˇ ma awˬ hk'oˆ mvuhˇ naw ma teˇ ma awˬ hawˉ hk'a chehˇ ve yonˍ ve teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ceh tiˉ g'a chehˇ taˍ ve maˇ k'oˆ, nyiˇ shehˆ g'aˇ awˇ ngaˇ g'aˇ teˇ chi g'aˇ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh bon yehˬ maˇ cawˬ kaꞈ bon lawˬ chehˇ kuiˬ lo maˇ k'oˆ, bon yehˬ teˇ maˬ le le geh lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ co ha ve awˬ g'aˇ g'a hpehꞈ tuˬ bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ ga piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, g'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ ha hpu chehˇ leh kanˉ te laˇ sheˍ. Hk'a chiˇ mvuh hkawˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha na yuˬ laˇ ve hk'e, hk'a chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ leh, hk'a chiˇ aꞈ leh tanˇ chehˇ luˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'e, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw g'a chiˇ aꞈ tuˬ ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chehˇ sha leh na-e la tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ. A shaꞈ mawˇ peuˬ ve a puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ te leh G'uiˬsha geh jiˇ laˬ leh bon lawˬ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ te leh na yuˬ chehˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ pa taw co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh daꞈ ve awˬ bon shinˉ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ leh hk'a te ve teˇ ceuˬ le hk'aw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ yuˬ yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A shu Hkriꞈ yaˇ hui teˇ hpaˍ hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ gaˇ. Nyi hk'awꞈ meh naˆ hkawehˇ gaˇ teˇ gaˇ ve yawˇ hui awˬ hk'aw maˇ cawˬ maˇ cawˬ. Yawˇ hui hk'a cawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ loˍ ve chaw hui htaꞈ gaˇ ve, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve nyi ma yawˇ hui hk'aw hk'a tawˆ leh g'a mawˬ ve, a shu ve Hkriꞈ yaˇ hui teˇ hpaˍ hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ la nyi gaˇ. Awˬ moˍ shawˍ daꞈ fuiˍ daꞈ yaˇ daꞈ ve htaꞈ yawˇ hui awˬ hk'aw lo maˇ mawˬ. Yawˇ hui geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ mawˇ jeˬ teˇ geh yehˇ leh a shaꞈ teꞈ taˍ ve, a shu Hkriꞈ yaˇ hui teˇ hpaˍ haꞈ daꞈ ve teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ nyi gaˇ. A shu Hkriꞈ yaˇ hui teˇ hpaˍ hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ